Motho motle ka jeno jolo ka ke bua le wena. Molaetsa wa ka o ko tshwaretseng wona ke molaetsa wa Leqeba. Ke kopa ngwana mme le ha mang kapa manga ka o fa Leqeba makae mauphahame. O ske wa dumela hore Leqeba o motho a o fang ona ebe Leqeba a sitisang katleo le bophelo ba hao. Hona le batho lefatsheng mona ba tsebang ho fana ka maoma, ba tsebang ho fana ka Leqeba, ba tsebang ho siya Leqeba pelong tsa motho e mong. Hona le motho ya tsebang ho siya Leqeba pelong ya motho e mong. Mohlomong hona le motho a sileng Leqeba pelong ya hao. Hona le motho ya sileng Leqeba le sa batleng ho fola maikutlong a hao. O ske wa dumela bophelong ba hao hore Leqeba le siwang ke motho e mong ebe Leqeba le o sitisang. Ha ko lebohe wena momamedi ya leng ka Taiwan, kgotso ngwaneso. Ko lebohe wena ya leng ka Beirut, ke a dumela hore o dutse le nna. Le wena Lizzie Ntsokolo, Richmond Sokoti, Molo wena ngwana Dlamini le Nankia, le wena Tsiwo ke a bona, le Khatebe Melusi, le wena ke na le wena o sengona Matsela Lizito Tahani, ke a bona ka jeno. Kgotso ngwana mme Leqeba. Hona le motho e mong hona jwale ya bophelo ba hae bo emeng ka baka la Leqeba ileng a le fumana ho motho e mong. Leqeba. Hona le motho ya jwalo bophelong ya tsebang ho siya Leqeba pelong ya motho. O ske wa dumela hore motho enwa ya iphetotse moleko o siya Leqeba pelong ya hao. Leqeba ano a tla o sitise, maoma ano a siya moyeng wa hao a tle a o sitise. Nako nngwe ka ba monna yo o dulang le yena, nako nngwe ka ba ngwana wa hao yeo mo tswetseng gore a siye Leqeba le sa foleng pelong ya hao. Ka jeno moruti maine mofokeng wa ka re bua ka Leqeba, re bua ka Leqeba, re bua ka loma, re bua ka maoma. Hona le motho ya jwalo hle ngwaneso, e kanna ya eba rakgadi wa hao, e kanna ya eba malome wa hao, e kanna ya eba ngwaneno yo tswalwang le yena a siya Leqeba le sa foleng pelong ya hao. Leqeba le utlwisang bohloko, Leqeba le titebe gore a bue ntho ye tla tabola moya wa hao, a bue ntho ye tla tabola maikutlo ao. Hona le motho ya tsebang hore ka leleme la hae a ka tabola pelo, a ka tabola maikutlo. Hona le motho ya jwalo ya sebedisang le mantswe a boima ka molomo wa hae. A o fe Leqeba le o hlola noro rapele ka lona. Ke tlo fa sebaka ka jeno momamedi hore o tlo ntetsetse mona o le Lesedi FM. O ko bue ka Leqeba le ileng la siwa pelong ya hao. Leqeba leo re tlameang hore ka jeno re le phumule, re le hlakole. Leqeba leo ka jeno re tlameang hore ha ke batle re bile le sanitize empa ke batla ebe Leqeba le folang ka jeno. Kgotso. Lesedi FM le hae le mofuthu. Momamedi ya motle ke tlo fa sebaka ka jeno re ko ntetsetse jwalo ka kile ka etsa tshepiso e jwalo hore ke kopa o be le seabo ka hare ho lenaneo lena Leqeba. Hona le motho ya tsebang ho siya Leqeba ka leleme la hae. Mohlomong mmao ya o tswalang o sile Leqeba ka tsela eo a kileng a bua le wena ka yona. Mohlomong morra hao kapa moradi ya hao ke ngwana wa Leqeba ya siya lo bana babo o siya Leqeba. Ke o rate jwang o mpha Leqeba hakana. Le o tsamane le yena kereke mokgwa hae ke mma Leqeba o siya Leqeba pelong tsa batho, ke rra Leqeba o siya Leqeba pelong tsa batho. Ntate wa ka kgotso hle ore o na le Leqeba.
o kula moyeng Tanya fela mosebetsi man mo ke sebetsang teng a tsamaya le ntate a seng a dula le yena kore wa sala ka Leqeba ntate wa sala o ena le Leqeba le sa foleng ha le fole ntate wa ka le ntse dile a ke sa kgona lo thaba le batho le ka tshwana ke sa thaba o ska bitsa mabitso a batho ntate wa ka ke a kopa kore motho o la o sia ka Leqeba e sile ka Leqeba ntate ntate moruti maile ke ana Maqeba o ke buang ka ona ke ana Maqeba ana o ke buang ka hona le motho ya khonang ho le sia Leqeba man e mong o sia Leqeba ka mo a buang le wena ka teng a bua ntho e tla o tabo kore a re ke montshetse ke tle ke bue ntho ena a tla ntse borna nna ke mang ngwaneso moreneng mo mamedi a ratehanga Maqeba hona le motho ya dutseng ka Leqeba hona le motho motsotsong ona ya re nna Leqeba laka ha le khone o fola nna Qeba laka le ntabola maikutlo ka jeno le na ke batla re ke re lokise Maqebana a yentseng bodudu pelong ya hao Lesedi FM le hae le mofuthu le khwakhwa motla le pula ntate thuso o bua le nna ha o bua ka Leqeba no kuthula chabalala ke ne ke sebetsa wa tswa ha o bua jwalo ntate o bua le nna sebi a re khotso ntate Richman a re motaunga ko mametse ke Feldjohns Crona le Dora monedi le ena o teng o lla ka Leqeba motho motle hona le ngwana a ka o siang ka Leqeba le bohlo ngwana hao yo motswetseng yo ile ngwa mojara kgweditse robong kaofela a o sie ka Leqeba le sa foleng a o sie ka Leqeba le o tabolang maikutlo a o sie ka Leqeba le o reng o ka re nka mpa ka shwa ha ke tsebe ngwanenwa ke ne ke mo isa kae hona le ngwana ya jwalo o teng mohlomong le ngwaneno yo tswetsweng le yena a ka o sia ka Leqeba le leng gore a bue ntho e kana e ka etsang Leqeba le o tabolang maikutlo ko rate jwang o mpha Maqeba hakana ke thabele wena jwang o mpha Maqeba hakana khole bafana a re Leqeba tau ha le fole ha o lemetse nakong ka jeno ke batla Qeba leno le etsang hore o hlolele o tswela pele bophelong le fole wena bene wa lodi ka mo ka Botswana ke le boa ha o dutse le nna Pontsho le kau ka mo ka Botswana ke le boa ha o dutse le nna ka jeno ntate wa ka e ka roka la penaka ngwaneso ngwana mme a ntshia ka Leqeba mme wa ka a bua ntho e ileng a etsa Leqeba ho nna ko mametse ke le ka Bezuidenhout Valley mona motsemoholo Gauteng ke na le wena ke ntse ke letsetsa le metswalle ya ka kere a le ke le mameleng ka jeno ntate Motaung o bua ka Leqeba Lesedi FM le hae le mofuthu matla a konyana moruti maine dumela hle moruti wa ka moruti maine ntate Motaung ke a leboa moruti wa ka a ko kene hodima tsona ngwaneso mme ke a tseba hore ka jeno ka ha re sebeletsa phapusing e ntjha e nngwe ya kgaso ke a kgola hore bekeng yane tlang tsohle di tlabe di kopane jwalo ka beke e shweleng ntate Motaung e re ke phahame mme ke nyoloha tjena e le hore taba ke Leqeba haleluya mme ke a tshepa re tla thusana amen ke a tshepa re tla thusana o seng hona re tlameile ho thusahala moruti wa ka e motle ntate Motaung e re nke ke kokote hodimo tlhoho ya ndao haleluya
ke theohe jwalo ke kene Pretoria ke kene provinceng ya Gauteng. Oh yes. Ntumelle ntate Motaung ke tshele jwalo ka N1 ke fetele tlase Freistata. Oi, oi. Potso ke ena ke hore na ke mang ya mang le Leqeba. Oh, ntate hle. Ai ka ba ke dumellwa ntate Motaung e re ke nyolohele hodimo kapa botjhabela. Hallelujah. Ke mang ya mang le Leqeba hodimo ntate Motaung kapa bophirimela. Yes. Ho na le momamedi ya dutseng ka Leqeba. KwaZulu Natal ho na le momamedi ya nang le Leqeba moruti maine o ka feta jwang Northwest bo Mahikeng o feta jwang ntate Motaung ho na le ya nang le Leqeba. Ai. Ya re ha ba ke motho ya nketsang tjena. Oh yeah. Hallelujah. Ke motho yo ke mo rata yo ke mo tshepile Wow. ya nketsang tjena. Ntate Motaung re dutse ka Makgulong re ya hodimo le tlase. Nako tse dingwe re bona re apere hantle ho na le kunela. Yes. Nako tse dingwe bona re kentse disutu a tshenyane re patile Makgulong. Ah, bathong. O bua nnete ntate Motaung ha eba re ne re ka ra bula dipelo tsa rona o senona. Ya hle. Momamedi o natla hore ho na le Makgulong a motho a kekeng a kgona le ho a roka. Ka nnete ntate Motaung momamedi e mong hore nna Leqeba leo ke nang le lona ke la motho eo ke robalang le ena. Maine o reng jwale ma? Hore ke la motho eo re arolelanang mosamo o le mole. Hallelujah. Hore ha e ne le motho e mong ne ke tla utlwisisa. Yes. Hore ke enwa yo ke butseng pelo ya ka bakeng sa hae. Ntate Motaung potso ke ena re kgona jwang? Re kgona jwang? Kgona jwang ho lematsa batho ba bang? Re kgona jwang? Ha maine. Jwang ho utlwisa batho ba bang bohloko? Re kgona jwang? Re kgona jwang ho lo robala re sile batho ba bang ka Makgulong? Re kgona jwang? Nako tse ding re le baruti re lematsa batho ya pulpiting o lo rera empa o lemaditse batho. Potso ke ena o kgona jwang? O kgona jwang? Ntate Motaung taba ena ya Makgulong e teng mme ke a tseba re ke ra qetana le ho lema kajeno lena. Hobane ke ne ke lakaditse hore re ke re lo akgolla Makgulong ke re a shebe ke re a nokole ke re a shebisisa. Oh yes. Ho na le mabitla a mang a bakuweng ke Makgulong. Maine butle. Ai ba ne ke dumella sengo hore ne ke tshwanetse ke etse ntho e bitswang a prophecy. Yes. Sheba hore na Leqeba lena le bakuwe ke wa tsela ntate Motaung motho enwa kapa sebopua se bitswang motho Hallelujah. se ka o lematsa ka dipolelo. Maine. Se ka o lematsa ka dipuo. Hallelujah. Bopua sena se bitswang motho se a kgona. E Motaung ha letse di re ke re ena sana mona ho yena hobane hona le mefuta e mengata ya Makgulong mme re tlotla ya ho yona tsatsi le leng. Kakata ntate hle. Ya o me santsane le hona jwale melaetsa e sentse kena hona jwale. Kakata. Bamamedi ba rona ba re ntate Motaung moruti maine ke na le Leqeba. Ye mongwe se mona ntate Motaung hore hoja ke ile ka tseba. Yes. Ka nnete nkabe ke saka ka re ho yena I do. Bathong. Hore nkabe ke saka ka shojalo bohloko ke bona bona ntate Motaung. Bua maine. O bula pelo ya hao o tela tsohle molaetsa ha o kena hona jwale ye mongwe re nna ke la batla tlohella ba haeso ka re ke kgomarele monna eno. Maine. O re ka jeno lena yena monna enwa o fetohile motsu le leutlwa ke tsenene bophelong ba. Yena eo ke ileng ka furalla ba haeso hore ebile a kgutle a sebedise maemo ao hore a nshape ka ona a njwetse hore e ke ka one ba haeso ba hlampatleng.
sorry maemo a tena ba tshena ka bakala ha bane ke ile ka mo kgomarela a ke re botse molomo wa Jehova ha re botse molomo wa Jehova Leqeba ke Makgulong A Matala 283 Momamedi tsamale rona 283 ya ko bule Bibele ya hao hle Khaolo ke ya 16 buka ke ya bobedi ya Samuele Moramaine ha o so le ho yona kakata Ntate Motaung ba bebedi se bua mantswe yana Ile Absalome Abua le Hushai Samuel chapter number Mamedi ntumelle ke kale ho 16 empa mo re tloema tempotso nya rona ke 17 ya Hushai mo arke Ndate maina ko eme hape hona temono o re ke 283 Samuele wa bobedi chapter 16 Samuele wa bobedi chapter 16 ka fihla ho yona ntate maine o no batla ke bale kae har ka le temane ya 16 ha ke bona mona ereng itso bane Dafita fite Ndate Motaung ha o ka wa nka 16 ere ke he ho 16 yaba Hushai moarke motswalle wa Dafita o tla wa Absalomi Hushai aro Absalomi a o phele morena yo 17 be bua mantswe Absalomi a re ho Hushai na ke lona lerato leo o rata motswalle wa hao ka lona na Ndate Motaung potso ke ena yo momamedi a go swang sebeletso nya lesedi yo na ke lona lerato le rata motswalle wa hao ka maine man ai ha mon tsama ke bakena na ke lona lerato yo le rata motswalle wa hao ka lona Ndate Motaung ha re na dintho tse ngata ha o duletso mo ya tsa dintho tse bohloko potso ke ena na ke lona lerato lo mo ratang ka lona na Ndate Motaung tsama ke ba molekane le metswalle e reng Samakeba bana ba borona ba reng Samakeba ba maloko ba reng Samakeba ba sebetsi mmoho le rona ba reng Samakeba potso ke ena na ke lona le o ratang motswalle wa hao ka lona na Absalome wa totomala hallelujah Roena o tla honna empa ntho ke tsebang motswalle wa ntate Dafita Shale reke ko botse potso tena ha o tlisa ditaba hono na ke lona lerato le o ratang motswalle wa hao ka lona ako mona temo maine hlerie mabenkeleng hanyane fela moruti wa ka hanyane fela re ke re tshware mabenkele Lesedi FM le hae le mofuthu na ke lona lerato le o ratang motswalle wa hao ka lona na ke lona lerato le o nthatang ka lona na kakata mofokeng wa ka re tla mabenkeleng metsotso ka 20 ka morao ra 10 Momamedi a botsang sengo oh yes gore na ke lona lerato le o ratang ka lona oh yeah na ke tsena yo ratang ka yo au tshwanetse mphe pampa Makgulong oi au tshwanetse mphetabo le pososelo mpha maswabi le bohloko hallelujah na ke lona lerato le o ratang ka lona na Ate Motaung ho na le monna e mong eo ke mo tsebang letsatsi le bohloko ha bo le pelong ya hae o a manso a rutlang
pelo yaka ka seileng ha bua ke kopare ke re mathele lentsong la modimo bukeng e hela lelang ntate Motau re serele le phepela makgolo a mane masome a mane a nang le metso e mene 444 Bebele re jobo ha ikarabela moruti wa ka Simo e seng hodimo yes ke a leka phapusing e ke leng ho yona ke a leka empa taba ya Leqeba ya pukunela ke a leka taba ya Leqeba ha e dudise motho hantle kakata Mofokeng jwale ntate Motau ntse maneng ya 11 kgaolong ya boraro bukeng ya Jobo ore ke ne ke sa shwe keng mpeng ya mme kapa ke ne ke sa timele keng ke sa tswa popelong ntate Motau wa utlwa bohloko bo leng pelong ya Jobo ore ho na le hore ke tlo emelana le maemo ana ha ke ne ke sa shwe keng haleluya ore ke ne ke sa timele keng ke sa tswa popelong ai ke maneng ya 11 wa teba ntate Motau ke lokolwe tshebeletsong ya refe kakata ore mangwana ya mmane a mpharekeng hey ore menkaswele ha e ankanyiseditseng nna haleluya hobane jwale nkabe ke rapaletse ke ikgutseditse haleluya nkabe ke robetse mme ka phomola le nna hobane matswela mme ile a nkanyisa hobaneng mme o ile wa ba le sebaka sa hore ke utlwe mofuthu wa lebese la hao wo hai ntate Motau ka baka la bohloko tsa Jobo na ore ka ba mme o na mphellang le letswele hore ke anye hobane nkabe ke saka ka anya nkabe ke ile ka fitlha lefatsheng ke le sefolotsana ke temana ya 11 haleluya ore mohlomong ka ba siyo jalo ka sefolosana right se peseng kapa jalo ka bana ba sakang ba bona lesedi haleluya ntate Motau Jobo pele ha imetswe image yo pele ha imetswe yes una kana seiswa ke ba peseng ka tsela yes no kana ba pala e senka tsela abua manso yana ke manenya mashoma mabedure ya madima bone helwa lesedi ya khumuhile mpelo ne helwa mbophelo haleluya ke le ba lebeletse lifu ntate Motau le momamedi seng hona ha re ka ba ra tlhodisa taba ena ma bua hle moruti wa ka mane momamedi yo pelo ya hae le metse pelo ya hae rantane ha ke wika me fopodi e pelo empa ntate Motau pelo ya hae dutla madi hona jwale e tabohile pelo ya hae e tabohile pelo ya hae Leqeba maitsa botswe ke man ntate Motau ke motho Leqeba Leqeba le leng pelong ya hae le entswe ke motho ke o rate jwang o mpha maqeba hakana ntate Motau ha botsa sano hore na ke lona lerato le o ratang motswalle wa hao kalo aya na ke lona lerato le mo ratang kalo kakata pana ka ena tjena na ke lona lerato le mo ratang kalo kakata ntate Motau ke bua tjena hona le a pula o seng hona empa molekano hae hana nako ya ha koloi ya hae ya hodimo le tlase ntate Motau e pana mesitse banana ntate Motau ba tlositseng di-lipstick tse fapafapane ai maine man empa mosadi wa hae wa pula ka tlung haleluya tla ikopanye le ha o ka nkuka ka kiribae oh yes wampeha kliniking le ha o ka wa kwana medical aid uluki ai empanka ka kgona ho thusa ntate Motau ba teng batho ba jwalo mme hore nkutlwisa tsa bohloko wa hopola wena ha o na le maemong ana ne ke ema le wena empa ka jwalo lena ke wena
bomba Leqeba. Ntate Motalineka nano lena o ka mo fa le tshwara ka jeno lena. Yes. Ke ka re ka berile ra le tlhodisa mahlohonyane. Sasena mohlamo ra sebehela selemong sa 2025. Maine. Ntate Motaung hape ho na le ntate ya re o nsile ka tlung ke leshena. Oh yes. Ansala le metsi ya ho ipho. Hallelujah. Ke kgone ho etsa letho. Ai. Le dijo ha di tshisa ho di tabanya tafoleng. Ebe ke o entse mosadi wa ka. Ebe ke o entse molekane wa ka. Maine. Ntate Motaung ho na le Makgulong aba kuenkan seka mona. Ona le more yante mamedi mitsusunyen na dire sale tsere papatso. Empa jobo halla kauno nyabu tselela temana nyapi. Oro hoja hoka lekangwa bohloko baka. Hoja hoka lekangwa bohloko baka. Hoja le bomadima bebaka. Le bona bone boka ba bewa sekale. Hallelujah. Ore bone boka fikisa le shabathe na le watle ka boima. Ore ke ka baka leo mantswe ya ka rwaletse. Jabore ha ke boitshena hobane ke iketsisa. Ha ke boitshena hobane ke tefa. Empa hoja le kana o kontre pelong ya. Momamedi wa lesedi a ke tsebe hore na ho kae. A ke tsebe ba la ha ona le ho kae. Oh yes. Empa ka jono lena modimo ho kgafile. Ore re ke re tshware taba ya Leqeba. Hallelujah. Ntate Motaung ne ke tla re momamedi ya kene hobane ho na le matse ba tshwanetseng a fodiswe ka. Ya hle. Ako kene official page ya rona momamedi wa lesedi. Oh yes. Ako re bolelle seboko sa hao. Ako re bolelle Leqeba la hao. Hey. Ntate Motaung ho na le sena sa kgo. Le hore a ka etsa eng ka re kelello ya mobaleng. Ha etse ka mo ke taba ya Leqeba. Ntate Motaung ba ntse ba kena momamedi ka official page ya rona. E tshware mo ntate Maina hanyane fela re ema benkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Momamedi mo. Momamedi a ratehang. Le bekeng e tlang re tla tswela pele ka Makgulong.